Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, smeḥt-iyi kan, normalement, axaṭer aql-i di lxedma. Lameɛna, bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ un petit message i Iqbayliyen. Ass-agi, le 20 avril, d lḥaǧa ɛzizen akk ɣef Iqbayliyen, d lḥaǧa i ssnen akk Leqbayel, i ttmektayen akk, d asmekti ameqqran. Normalement, le 20 avril, ad yili, c'est une journée fériée pour nous les Kabyles, pourquoi pas, ass azekka, ma yella newweḍ ar lebɣi-nneɣ, yeɛni ar timunent-nneɣ, le 20 avril-agi ad t-nexdem, c'est une journée fériée, ulac lxedma, ulac leɛyaḍ akken qqaren, ulac leɛtab, ulac. Ad yili d ass n usmekti n wayen akk iɛeddan fell-aneɣ, n wayen akk yeḍran yid-neɣ, ama iḍelli kan di tmes-nni, acḥal yerɣan, acḥal yemmuten, acḥal icewwḍen tiyemmatin, acḥal icewwḍen ibabaten, acḥal icewwḍen akk n warrac-nneɣ. D asmekti diɣen takit i yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-teẓrem, Ferḥat Mhenni d yiwen urgaz iqedcen aṭas ɣef lecɣal-agi i tmurt taqbaylit, d yiwen urgaz ixedmen, d yiwen urgaz i d-yefkan asirem-agi, nekkini ar ɣur-s i t-ḥefḍeɣ. Finalement, rien n'est jamais trop tard pour bien faire. Donc, ad d-iniɣ akk i les makistes, ad wen-d-iniɣ bravo. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Même ugad qui ne sont pas makistes, ḥemmlen tamurt taqbaylit. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mačči am widak akkenni qqaren Ferḥat i yewwin ar lḥebs les jeunes. Bon, a sidi, ad sen-nini Ferḥat yewwi-ten ar lḥebs. Nekk, je préfère ad inin i lḥebs, parce que yella usirem ad d-ffɣen, wala Lezzayer i ten-id-iceggɛen ar lebḥer, ttemmaten i lḥebs, axaṭer yella usirem ad ten-twaliḍ ass azekka 10 snin, 5 snin, 20 sna, mais tôt ou tard ad d-ffɣen. Mais win yečča lebḥer, tquqer-it ddewla syenna, irwel-d ɣef ǧerǧal n ddewla, tpusi-t ddewla akken ad d-yerwel, yečča-t lebḥer, ur tettuɣaleḍ ara ad twaliḍ. Ur tettuɣaleḍ ara même pas tmeḍleḍ, mačči kečč ara t-imeḍlen. Iruḥ, dayen. Donc, wigi akk iheddren akk akkagi, ad wen-d-iniɣ diɣen takit tella yiwet lḥaǧa, lehna. Lehna, bac akken ad tt-tafeḍ, ilaq ad tḥerkeḍ. Ilaq ad tḥerkeḍ iles-ik, ad tḥerkeḍ allen-ik, ad tḥerkeḍ imeẓẓuɣen-ik, ad tḥerkeḍ iqejjaren-ik, ifassen-ik, bac ad d-tafeḍ lehna. Axaṭer ass-agi, mi d-teffɣeḍ deg uxxam, ad tuɣaleḍ tḥezneḍ, ad tuɣaleḍ tzeɛfeḍ, ad tuɣaleḍ yerwi lmux-ik, ur tezmireḍ ara même pas, ur tezmireḍ ara même pas ad teṭṭseḍ. Ad teṭṭseḍ à l'aise, ad teṭṭseḍ akken i k-yeɛǧeb, axaṭer kulci ixuṣ. Lmizirya, lḥamu kul anebdu, lbaṭel, mi d-teffɣeḍ ad tesleḍ ahan wwin wihin, ad twaliḍ iɛdawen-ik, kul mitra ad ten-twaliḍ, tamuḥeqranit, lbaṭel, ulac acu ara teččeḍ, ulac acu ara tesweḍ, ad tettmektayeḍ ayen yeḍran, ayen iḍerrun, kul ass yesɛa, kul ass, kul ma ad d-tekkreḍ akk akken tellam ay Iqbayliyen, s tmeṭṭut, s wergaz, s wemɣar, akk yettɛicin di tmurt-nni n Lezzayer, mazal-itt Lezzayer, ulac wi yettɛicin akken i s-yeɛǧeb, d akummerṣu, d aburjwa, neɣ akken yebɣu yili, ulac wi yettɛicin akken i s-yeɛǧeb, akken yebɣa, akken, xaṭer mu ur tettɛiciḍ ara akken i k-yeɛǧeb, mu ur telliḍ ara à l'aise di temɛict-ik, donc ulac lehna, ur tesɛiḍ ara lehna. Ulac wi yettɛicin yethenna. Ama akk d warraw-is, ama akk d tmeṭṭut-is, ama akk d wacul-is, à cause n ddewla tamesbaṭlit. Mačči à cause n Lmak neɣ à cause n teqbaylit. Win iḥemmlen taqbaylit, win yebɣan taqbaylit, ad iḥass s wannect-agi i ɣ-d-qqareɣ. Xaṭer mi d-ffɣeɣ ɣer berra, ad waliɣ aǧadarmi, apulis, AKDS, ẓriɣ belli la journée-inu truḥ ass-nni. Ha-t-an, neɣ ad sleɣ i ccix n lǧameɛ yettɛeggiḍ, yettberriḥ, neɣ ad d-mmagreɣ ačamar, aqendur, neɣ ad d-mmagreɣ lḥiǧab, c'est-à-dire, je ne suis plus chez moi, je ne suis plus, ur lliɣ ara di tmurt taqbaylit, d lekdeb, mačči d tamurt taqbaylit tinna. Tinna, xaluṭa baluṭa, ur ẓriɣ amek ara s-semmiɣ, d čekčuka. Nekkini, čekčuka-agi ur tt-xeddmeɣ ara, xeddmen-tt d lmakla ad tt-teččeḍ. Ur tt-xeddmeɣ ara ad ɛiceɣ daxel n čekčuka nekkini. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d asmekti kan, 20 avril, Germaḥ, Lwennas Meɛtub, ugad-agi condamné à mort, Ilaq ad teẓrem akk d acu yeḍran 129 morts-nni, ilaq ad teẓrem belli avril 80 diɣ d acu xedmen, ilaq ad teẓrem akk aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, lbaṭel iɛeddan fell-aneɣ, aql-i 66 sna, ar tura mazal, mazal, d'ailleurs, ccama-nni mazal-itt, sekreɣ-as-id acḥal iberdan, jamais ad tt-ttuɣ di ddunit-iw. Ma k-wten s la carrosse, ma k-rekḍen, ad k-tabaɛen s axxam, ur tezmireḍ ad tiliḍ akken i k-yeɛǧeb, ibarrajen kul tiɣmert, teẓriḍ, nettɛici ccɣel iɣerdayen. Am iɣerdayen, ass-agi, nekkini ttwaliɣ-ken a Leqbayel yettɛicin di tmurt-nni am iɣerdayen. Ad tregglem am iɣerdayen ar leɣyar-nwen. Yernu ulac ad teččem, ulac acu ad txedmem. Aɣerda meqqar tura atan yuɣal yettkafaḥ amcic. Kunwi ur tezmirem ara, ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara pourquoi, qu'est-ce qui se passe. Non, pas, tani Fransa ihedder-d akken i s-yehwa. Aya xdem a sidi, xdem. Un tiers n wayen xedmeɣ dinna, umbeɛd tiniḍ-d yettɛici Fransa, xdem un tiers a sidi. Xdem ciṭuḥ. Kan ad txedmem akk ciṭuḥ, ciṭuḥ n wayen txedmem la génération-nneɣ, aql-aɣ newweḍ ar lebɣi-nneɣ a sidi, aql-aɣ newweḍ, ur ẓriɣ ara. Donc, ad nerǧu Ferḥat, aselway ɛzizen fell-aɣ, ɛziz fell-i nekk wergaz-nni, d yiwen iqedcen aṭas, d yiwen ixedmen aṭas. Nekk ad s-iniɣ bravo, chapeau a Ferḥat, neɣ ad s-d-iniɣ a Dda Ferḥat, parce que iɣleb-iyi. Chapeau, chapeau, chapeau et bravo. I les makistes anda llan, anda ma llan les makistes, ad sen-iniɣ un grand bisou. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ama d la sagesse-nwen, ama d le message-nwen, amek i tesɛeddayem, amek i tettmeslayem, amek i tessefhamem i lɣaci, amek i d-tewwim Iqbayliyen ar ɣur-wen, ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, mačči s ddreɛ akken txeddem ddewla, mačči s tmuḥeqranit akken txeddem ddewla, mačči forcé, kullec forcé, ula d lvote forcé. Nekni ulac la lforcé, la, vraiment, ad s-iniɣ chapeau, ad s-iniɣ chapeau. Voilà amek i ilaq ad nɛic nekni. Amek i ilaq ad nɛic, donner confiance, zemreɣ ad d-iniɣ, pour moi, c'est un parti politique, un vrai parti politique, c'est le MAK. Qqaren mouvement, pour moi, c'est le seul parti politique i d-ufiɣ akk i ddunit-iw yeṣfa. Walaɣ le FLN, walaɣ le FFS, walaɣ le RCD, walaɣ Lḥamas, walaɣ ddin n Ṛebbi, walaɣ akk, ulac akk, ur sɛin ula la base, la l'avenir, la le présent, la le futur. Wagi, s-iniɣ chapeau. Yesɛa-tent akk. Sujet, verbe, complément. S-iniɣ bravo. Bravo, bravo, bravo. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tufat.